Maka kita duduk di sini wasilah dan hidayah dari Allah. Majlis yang begitu mulia tidak Allah hadirkan di tempat ini kecuali orang-orang yang dicatat mulia di sisi Allah. Majlis yang begitu agung tidak Allah datangkan di tempat ini kecuali orang-orang yang dicatat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak kalian hadir di ini majlis kecuali mendapatkan satu tiket dari Allah masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Inilah merupakan yang diharapkan daripada majlis-majlis saudara, yaitu kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Saya dan kalian setiap maulid, setiap acara Isra Mi'raj dan acara lain-lainnya kita duduk di majlis, tujuan pertama, harapan pertama bukan hanya sekedar mengharap berkah, bukan hanya sekedar mencari ilmu, tapi kita datang ke majlis mengharapkan ridho serta cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Inilah puncak nikmat. Cinta yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada ulama Ibnul Farid. Ibnul Farid ini seorang ulama yang soleh, yang sangat banyak ibadahnya, yang sangat taat kepada Allah. Setiap malamnya hanya untuk menangis merindukan Allah Subhanahu wa taala. Sampai digelar Ibnul Farid wa huwa ja'ala lailahu qiyaman wa naharahu siyaman, yang dia jadikan setiap malamnya untuk qiyamul lail, menangis kepada Allah saudara. Ibnul Farid setiap malam menangis merindukan Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'ala naharahu siyaman, dia jadikan siangnya untuk berpuasa mengharap ridho Allah, kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak kala akhir meninggal hayat beliau, akhir daripada hayat beliau saudara, bayangkan Allah tampakkan nikmat-nikmat surga, Allah tampakkan keindahan surga, Allah perlihatkan bagaimana indahnya bidadari surga, lihatkan indahnya manisnya sungai-sungai daripada minuman surga. Allah lihatkan taman-taman surga kepada Ibnul Farid. Setelah melihat daripada keindahan ini, Ibnul Farid menangis terseduh-seduh. Ibnul Farid menangis saudara, setelah ditampakkan daripada banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah simpan di surga, yang Allah persiapkan untuk Ibnul Farid kelak nanti di akhirat. Tapi beliau menangis terseduh-seduh. Akhirnya beliau bernasyid saudara, bersyair. Apa kata beliau? Wa in kana hadza manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aitu faqad dayya'tu ayyami ummiyatun qad tafirat ruhi biha zamanan wal yawm atrafu biha ahlam. Apa kata beliau? Seandai kata ya Allah, wa in kanat manzilati, seandai kata kedudukan diriku di sisimu hanya dapat balasan daripada surga yang kau tampilkan sebentar di hadapanku, hanya balasan daripada nikmat surga yang kau tampilkan sebentar di hadapanku tadi, daripada banyaknya ibadahku, banyaknya air mataku yang merindukan engkau, maka itu faqad dhayya'tu ayyami, aku tidak bisa bertemu engkau, aku tidak bisa melihat engkau, faqad dhayya'tu ayyami, maka sungguh aku telah menghabiskan waktuku sia-sia, kata Ibnul Farid. Maka sungguh aku hanya sia-sia beribadah kepadamu ya Allah, kalau hanya ibadahku kau balas dengan surga. Ummiyatun, aku punya harapan, aku punya keinginan, aku punya impian yang begitu besar, dan sekarang impian, hayalan, idaman yang aku dambakan seluruhnya menjadi hayalan mimpi bagiku. Maka keluar hatif, fagalah hatif, bicara suara dari langit saudara. Apa katanya? Fama tarumu ya Umar, apa yang kau inginkan wahai Ibnul Farid? Kalau sudah nikmat yang begitu besar Allah berikan kepadamu, Allah tampakkan kepadamu, apa yang kau inginkan? Arumu wa qattal al-mada minka binadratin wa kam min dima'in duna mirma yatallati, kata beliau. Dengan tegas beliau mengatakan, arumu wa qattal al-mada minka binadratin, yang aku inginkan wahai malaikat, yang aku inginkan wahai Allah, daripada balasan ibadahku, daripada balasan daripada air mataku, wa kam min dima'in, berapa banyak air mataku menetes setiap malam, bahkan tak jarang air mataku mengeluarkan darah hanya untuk merindukan engkau ya Allah. Maka aku harap balasan sebaik-baiknya balasan adalah cinta engkau kepadaku. Ini yang diharapkan orang-orang soleh saudara. Kalau kita duduk di majlis mengharapkan surga, mengharapkan barokah, ini harapan yang kecil.
harapkan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita duduk di majlis memuji Allah, memuji Nabi, membaca sejarah Nabi, mengharapkan kecintaan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di majlis yang mana kalian duduk sesaat di majlis tersebut lebih baik daripada memerdekakan 1000 budak. Rasulullah qala Rasul sallallahu alaihi wasallam di Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlis al-ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabah. Wahai Ibn Mas'ud, dudukmu sesaat di majlis ilmu, di majlisnya Nabi. La tamassu qalaman, kau tidak bawa pulpen wahai Ibn Mas'ud, kau tidak bawa pena, wala taktubu harfan, kau tidak nulis satu huruf pun wahai Ibn Mas'ud. Khairun, lebih baik, lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala min itqi alfi raqabah, daripada engkau memerdekakan 1000 budak wahai Ibn Mas'ud. Saudara-saudara yang dimuliakan Allah, memerdekakan satu budak kelak balasannya di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, seluruh a'dha, seluruh jawarih, seluruh ajsad dari kepala kita sampai ke kaki kita dimerdekakan oleh Allah daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kalau yang kalian merdekakan 1000 budak, saudara? Sedangkan kata Rasulullah, dudukmu sesaat di majlis Nabi besar Muhammad itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 budak, kata Rasulullah. Makanya kalian duduk di majlis Nabi Muhammad, jangan pernah kalian bosan dari majlis Nabi Muhammad. Duduk kalian, tidak kalian keluar dari ini majlis kecuali mendapatkan rahmat-rahmat Allah, kasih sayang Allah, ampunan Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara, di dalam kitab Haulul Isra wal Mi'raj, Nabi tak kala Isra Mi'raj, pernah Nabi bertemu dengan seorang malaikat, saudara, yang mana malaikat ini memiliki 1000 tangan dan setiap tangannya memiliki 1000 jari. Nabi tak kala bertemu, Nabi bertanya kepada malaikat ini, saudara, wahai malaikat, apa gerangan Allah Subhanahu wa taala menciptakan engkau dengan engkau memiliki 1000 tangan dan setiap tanganmu memiliki 1000 jari? Apa tujuan Allah? Apa yang Allah perintahkan kepada engkau wahai malaikat, sehingga Allah ciptakan engkau dengan memiliki 1000 tangan dan setiap tanganmu memiliki 1000 jari? Maka malaikat itu mengatakan, wahai Habibullah, ya Habibullah, wahai kekasih Allah, aku diciptakan Allah dengan memiliki 1000 tangan dan setiap tanganku memiliki 1000 jari. Allah perintahkan aku untuk menghitung berapa banyak tetesan-tetesan hujan yang jatuh dari langit ke muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Itu yang Allah perintahkan kepada engkau. Benar wahai Nabi. Apakah engkau tahu wahai malaikat? Apakah engkau ngerti? Apakah engkau faham berapa banyak tetesan-tetesan hujan yang jatuh dari zaman Nabi Adam sampai saat ini? Apa kata malaikat itu, saudara? Ya Rasulullah, ya Habibullah, walladzi nafsi biyadih, demi zat wahai Nabi yang jiwaku ada di tangannya, yang rohku ada di tangannya, yang kekuatanku ada di tangannya, aku bersumpah demi Allah, jangankan hujan yang jatuh daripada zaman Nabi Adam sampai saat ini, bahkan setiap ranting, setiap daun yang jatuh per detiknya di muka bumi Allah, aku tahu wahai Muhammad. Bahkan setiap ranting-ranting, pohon-pohon, daun-daun yang jatuh per detiknya ke muka bumi Allah, aku tahu wahai Muhammad. Maka saking takjubnya Rasulullah kepada malaikat ini, Rasulullah memujinya di depan Jibril alaihi salatu wassalam, dipuji oleh Nabi. Dengan kehebatan malaikat ini, dengan keistimewaan yang Allah berikan kepadanya, Nabi Muhammad puji kepada dia. Tak kala dipuji oleh Nabi Muhammad, malaikat ini menundukkan kepalanya. Dia menundukkan kepalanya malu sama Nabi. Ya Rasulullah, sungguh yang engkau ketahui kehebatanku, ada satu yang aku tidak sanggup hitung wahai Nabi. Ada satu yang aku tidak sanggup hitung wahai Rasul. Maka ditanya oleh Nabi, wahai malaikat, dengan kehebatan, keistimewaan yang Allah titipkan kepada dirimu, apa yang tidak sanggup kau hitung itu? Hitungan apa wahai malaikat yang lebih dahsyat daripada tetesan hujan? Hitungan apa wahai malaikat yang lebih dahsyat daripada setiap ranting
ranting yang jatuh ke muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Ada Rasul, ada ya Rasulullah. Satu hitungan yang aku tidak bisa hitung. Satu hitungan yang tidak aku sanggup untuk menghitungnya wahai Nabi. Hitungan apa tersebut? Kata malaikat itu, ya Rasulullah, tak kala aku melihat umatmu berkumpul. Umatmu berkumpul wahai Nabi. Mereka memuji engkau, mereka mengagungkan engkau, mereka memulia engkau, mereka mengaji daripada syariat yang dibawa engkau wahai Nabi. Di tempat itu aku tidak bisa menghitung berapa banyak malaikat-malaikat yang Allah turunkan daripada malaikat rahmat, malaikat maghfirah, yang tidak lain tugasnya wahai Rasul, yang Allah turunkan ribuan, triliunan, miliunan malaikat hanya untuk memintakan ampun kepada umatmu, hanya membawakan rahmat kepada umatmu wahai Nabi. Maka tidaklah umatmu duduk di ini majlis kecuali keluar dosanya sudah bersih daripada dosa-dosanya. Tidak umatmu keluar dari ini majlis kecuali membawa rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudara, pada malam hari ini kita duduk dalam acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita duduk di sini memuji, membaca sejarah dari kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cepon Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Napa cepon beliau? Di dalam kitab beliau mengatakan, jangan lagi kau menyebut membaca sejarah Nabi besar Muhammad. Jangankan engkau membaca sejarah Nabi besar Muhammad, kau sebut nama Nabi Muhammad, kau bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kana bi dzikri as-salihin tanazzalur rahmah, fa kaifa bi dzikri as-salihis salih. Kata beliau, kalau saja kau menyebut nama-nama orang soleh, bidzikri salihin, menyebut berapa nama orang soleh, menceritakan sejarahnya, menceritakan tarikhnya, diceritakan bagaimana ilmunya beliau, waraknya beliau, adabnya beliau, akhlaknya beliau, ibadahnya beliau, sholatnya beliau, menjaganya beliau daripada makanan halal dan haram, bagaimana tahalak beliau, senyum beliau, didikan beliau, menceritakan tarikh beliau, menhujankan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hanya menyebut nama beliau, kata Habib Zain, akan mendatangkan rahmat Allah. Paskati napa mun saya sebut bi sampean Sayyidur Rasul, Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, Sayyidul Bashar, Sayyidul Ajsad, Sayyidul Arwah, wa huwa Sayyiduna Muhammad. Maka bagaimana kalau ini saya sebut adalah pemimpinnya para nabi, pemimpinnya orang soleh, pemimpinnya orang bertakwa, pemimpinnya seluruh manusia, pemimpin seluruh ruh, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau menyebut sejarah ulama saja, membaca sejarah ulama, menyebut nama-nama guru kita, mendatangkan rahmat Allah. Bagaimana kalau malam ini kita sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bukan hanya sekadar rahmat Allah, maghfirah Allah yang Allah turunkan, bahkan kanjeng Nabi datang di ini majlis, saudara. Kanjeng Nabi duduk di ini majlis di mana umatnya memuji beliau. Habib Ali mengatakan, tidaklah suatu tempat itu kalian bacakan maulid atau kalian bacakan sejarah Nabi, kalian memuji Nabi Muhammad, mengagungkan Nabi Muhammad, kecuali tempat itu didatangi oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hudurihi, dengan hadirnya kanjeng Nabi, saudara. Kalau mendatang Rabuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadarat arwahul anbiya wal auliya, maka datang selejah arwana para nabi, arwana para rasul, saudara. Kalau benrabuna arwahnya Nabi besar Muhammad, rabujukan arwah-arwah dari para wali, saudara. Arwah Sultan Abdul Rahman, arwahnya Habib Saleh, arwahnya Syaifatul Bari, saudara. Datang lagi ben kula sang sampean di majlis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.